êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul hlăm găp khăp iêng kăp dôk ih hmư̆ sa mđung sa blô Êđê Mđăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei, knŭk kna Yuăn klin dôk krư̆ đăl. Drei đăo Aê Diê, knŭk kna Yuăn klin dôk krư̆ đăl kyua đa đa drei ngă pưk hma, msĕ si ti Krông Pa, tỉnh Gia Lai, msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn yơh, tơdah drei đĭ êdeh êdâo hlăm êlan klông, knŭk kna Yuăn klin đŭ prăk lu snăk. Tơdah drei ngă pưk hma, mă hĕ pưk hma anăn lŏ mbha kơ digơ̆. Snăn tô hmô hma gơ̆ 2 héc. Mă hĕ jih, tịch thu hĕ jih, brei mă kơ gơ̆ 5 sao. 1 hecta mkrah mă kơ ñu. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, hlei gơ̆ amâo brei, amâodah si ngă, snăn mă nao krư̆ yơh gơ̆. Leh anăn thu jih ya dŏ gơ̆ mâo, snăn drei ƀuh ênguôt snăk ưn. Snăn yơh, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai si ngă drei ƀuh leh. Phŭn dô ñu hgăm, hruê anei ñu amâo mâo lŏ hgăm ôh, drei ƀuh leh. Snăn wăt mah jiăng jăk drei Amrik ăt lên tiếng ur mơh, drei ƀuh ñu blŭ nao hŏng klei Mi mtam. Msĕ si phung pôlis Yuăn klin bi mdjiê bum si ngă, snăn yơh ñu iêu mthưr ur blŭ hŏng klei ñu čiăng kơ msĕ si arăng thâo kơ jih jang klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă drei, ngă jhat ƀai kơ djuê ana Đêga drei, bi mdjiê drei, msĕ snăn. Leh anăn mrâo anei drei ƀuh si ngă, snăn yơh jing kơ klei krư̆ khua pô mtô drei Y-Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, ñu blŭ dua mta klei. Mrô sa jing klei Amrik, jing klei Mi. Mrô dua, ñu lŏ mblang wĭt klei Yuăn, čiăng kơ hlei pô amâo thâo klei Mi, snăn lŏ hmư̆ nik jing kơ klei Yuăn boh blŭ anăn, msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh hruê anei Amrik ñu nao siă drei leh. Snăn yơh kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin plah mhiă lăn pưk, lăn hma, lăn sang drei. Hruê anei amâo mâo lŏ hgăm ôh, klei Yuăn klin bi mdjiê drei đăo kơ Aê Diê, amâo mâo lŏ ñu pia hgăm ôh, êdah jih leh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei drei ƀuh si ngă Yuăn klin kơ klei ñu ktư̆ juă drei, Amrik ur mơai yơh, drei ƀuh msĕ snăn. Leh ala čar rŏng lăn, đến nỗi arăng dưm ñu hdră bhiăn ktrŏ jai, ktrŏ jai, msĕ si drei ƀuh Lia Hi. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, anăn jing pô mkŏ mjing luật anăn, srăng dưm luật hdră msĕ si ktrŏ hĭn kơ knŭk kna Yuăn klin. Snăn yơh, drei ƀuh hruê anei si ngă. Snăn sĭt sa boh čar arăng dưm hdră bhiăn anăn, si srăng jing čar anăn ñu đuĕ nao kơ klei ksŭng blah, msĕ si drei ƀuh Ukraine hŏng Nga. Snăn yơh, êlâo hĭn kơ jih jang klei truh kơ klei bi blah anăn, si drei ƀuh, snăn jing arăng dưm kơ ñu, jing msĕ si hdră bhiăn, êrô êbat ala čar rŏng lăn arăng kđăl jih yơh. Kyua ñu blah Ukraine, ñu pia ñu xâm lược. Ih ƀuh yơh, snăn arăng ghă ñu, brei ñu mjưh mdei klei blah 6 mlan, leh lŏ 6 mlan, leh 6 mlan leh lŏ, hruê anei hlŏng vĩnh viễn yơh. Êa xăng ñu amâo mâo pô blei, msei ñu amâo mâo pô čiăng, êa pui ñu amâo mâo pô blei ôh, leh anăn čăk rai mơh, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn yơh Yuăn klin anei. Si ngă drei ƀuh, chính Bộ Ngoại giao Yuăn klin ñu lač, mnơ̆ng adhơ̆ng ñu čhĭ ti ala čar rŏng lăn snăn jing Amrik leh Liên Hiệp Quốc jing nač kơ ñu, blei mnia huĭ ñu đĭ kyar. Djăp mta mnơ̆ng ñu amâo djŏ snăn ôh. Jing arăng mkă kơ klei jhat ñu ngă anăn. Msĕ si drei ƀuh si ngă, ñu lač klei đăo êngiê, ƀiădah ñu phat kđi khua pô mtô drei Y-Krač Ƀuôn Yă 13 thŭn, leh anăn msĕ si quản chế 5 năm, ih ƀuh yơh. Anăn yơh jing bằng chứng cơ sở pháp lý, drei ƀuh dŏ klei jhat ñu ngă. Ñu lač lĕ ñu amâo tuôm ngă ôh. Ƀiădah bơ ñu phat kđi, ya năng kđi mâo, ya năng klei soh mâo, gơ̆ jing sa čô khua pô mtô, ih ƀuh yơh. Ƀiădah ai ñu lač soh, jing msĕ si klei soh anăn, ñu mđua anăn, jing amâo mâo djŏ ôh. Tội phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc, ih ƀuh yơh, krư̆ yơh. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, arăng srăng trả đũa hŏng ñu, jing amâo brei ñu lŏ blei mnia hŏng ala čar rŏng lăn ôh, brei ñu mjưh mdei. Snăn yơh, mnơ̆ng dhơ̆ng ñu, jing arăng srăng ñu pia kiện cáo ñu, chống bán phá giá, tức là arăng brei ñu bồi thường jih jang dŏ klei ñu čhĭ mnia, hàng ñu jing arăng blei, hàng arăng, arăng amâo blei ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, drei ƀuh jih kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, hruê anei mah jiăng jăk drei, ñu amâo phưi tha ôh. Ƀrư̆ ƀrư̆ ñu srăng nao phă anăp leh ñu dôk ur, lu hdră êlan arăng srăng mjưh mdei ñu. Ih ƀuh yơh. Leh anăn êgao dơ̆ng dih anei ai čô, snăn yơh drei ƀuh leh. Msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei mtuh phao hruê 11 mlan 6. Ya ngă, anăn jing kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă đei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ ôh kơ klei anăn. Si ngă, hêñ đei ktư̆ juă. Tơdah drei đăo Aê Diê, krư̆ kđăl, leh wĭt anăn djiê, drei ƀuh Y-Nguyen Knul, 18 thŭn, ih ƀuh yơh, Y-Biêk Niê msĕ mơh. Leh anăn, tơdah msĕ si drei ngă pưk hma ti Krông Pa, ti Gia Lai dih. Xã Chư Rcăm, Krông Pa, Gia Lai, si ngă. Mă krư̆, thu pưk hma, gơ̆ ngă sui leh, dơ̆ng mơ̆ng năm 70 dih, 72 dih, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh amâo djŏ ôh. Leh anăn, tơdah drei đĭ êdeh êdâo hlăm êlan klông, si ngă, đŭ prăk lu, sa blư̆ đŭ 3 triệu, 5 triệu, 7 triệu, ih ƀuh yơh. Anăn yơh, jing ñu bi rai klei hdĭp drei. Tơdah drei soh, amâodah amâo mâo hră mơar, djŏ, nao mă hlăm sang, nao mŭt hlăm đang phê, leh anăn đŭ tui si čiăng yơh. Êđê mơh, Yuăn amâo mă ôh. Snăn yơh drei ƀuh sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga. Yuăn dôk ngă hruê anei. Snăn yơh, si ñu srăng jing. Anăn yơh, jing Yang Hồ Chí Minh ñu mâo klei blŭ. Ti anôk mâo klei ktư̆ juă, tinăn yơh mâo klei ksŭng blah. Ti anôk mâo klei ktư̆ juă, tinăn yơh mâo klei nah blah djiê mnuih. Kyua ya ngă Yang Hồ lač leh. Snăn yơh, tơdah ih dôk, ih srăng knap vĩnh viễn. Tơdah ih huĭ, ih ăt djiê mơh. Snăn yơh, dôk djiê, nao djiê, snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo mâo kdŭn ôh, kăn huĭ rei, nao phă anăp, msĕ snăn. Snăn yơh, kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă anei. Ih dlăng wĕ. Si ngă, snăn yơh, Đêga drei lač, ñu srăng lŏ mâo, Yuăn lač phương án B. Chắc chắn lŏ mâo. Si ngă drei thâo mâo, jing klei ktư̆ juă ñu amâo mâo mdei ôh. Ñu mỉa mai trên trường quốc tế, ƀiădah arăng ƀuh jih leh mơh hruê anei. Đến nỗi ñu pia arăng pô ur ih dlăng, msĕ si dŏ đài kâo mđĭ anăn. YouTube kâo anăn. Boh blŭ Amêrik pô ur krao kơ klei Yuăn klin mă krư̆ khua pô mtô drei Y-Krač Ƀuôn Yă. Mă krư̆ Nay Blang, mă bi mdjiê Y-Bum Ƀuôn Yă, drei ƀuh leh. Chính Mi pô ñu ur, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă amâo mâo lŏ hgăm ôh. Sa, jing hŏng klei blŭ ñu pia kênh YouTube. Dua, jing bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ñu đuĕ nao êlâo êlâo leh yơh. Msĕ snăn. Leh čih, leh mơĭt, leh arăng mâo mă, snăn arăng mđĭ yơh. Kơ mni pula. Snăn yơh. Jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin plah mă lăn ala djuê ana Đêga, bi hriă djuê ana Đêga, bi hriêt djuê ana Đêga, bi mdjiê djuê ana Đêga, drei ƀuh msĕ si kâo ƀuh lu blư̆. Y-Bum Ƀuôn Yă ruôt hĕ hruê 8 mlan 3. Y-Thim Ƀuôn Yă tlŏ hĕ ngày 27 tháng 2, 2022. Leh anăn Y-Muăn Êñuôl Năm 2010, ung thư dạ dày, djiê hĕ, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh. Êđê Ga drei tui. Mnuih knhâo mbruă drei Yuăn bi mdjiê. Mnuih ƀuôn plei Yuăn dôk mưč. Mnuih tĭ rưč Yuăn čuh čôč, snăn yơh. Ênguôt snăk. Mơ̆ng kbiă hriê knap mñai. Mơ̆ng kbiă hriê ƀuôn plei. Anăn jing Yuăn klin bi mjing. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin ktư̆ juă. Snăn yơh Êđê Ga drei tui, krô tuh êa mda ti knăt čăt jing bi mdjiê ƀuôn plei dôk mưč tĭ rưč čuh čôč. Amâo mâo lŏ soh mtam. Snăn yơh jih jang klei knap mñai drei, klei tĭ rưč drei, klei hêñ mlâo drei, Yuăn ba kơ drei. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh ya dŏ Yuăn ba kơ drei. Sa klei hêñ mlâo Êđê Ga lač, dua klei čŏk hia huĭ hyưt. Nik ênguôt, Yuăn bi mdjiê, Yuăn mă jih ya dŏ drei mâo. Ênguôt đei yơh găp anei pul msĕ snăn. Snăn yơh, bi hmăng snăk kơ pô phat kđi kpă, phat brei kđi drei, si klei Yuăn klin ktư̆ juă. Yuăn klin wĭt dơ̆ng mơ̆ng lăn hrah knah mñê čar Đêga drei. Ti anôk lăn Yuăn brei ñu wĭt tinăn. Snăn drei amâo čiăng ôh ñu ktư̆ juă drei găp anei pul msĕ snăn. Amâo mâo klei hdĭp, amâo mâo klei mda ôh. Snăn yơh, Yuăn lăn ñu Hà Nội brei ñu wĭt Hà Nội msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏng. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Đêga yơh. Knŭk êna, knŭk êna, čar Đêga yơh.